Selang beberapa hari setelah lahiran, akhirnya pasangan yang pernah ngehit di zamannya itu, Vicohnida dan Vomalhaut Zamel, memperlihatkan wajah cantik sang buah hati yang baru saja lahir ke dunia. Bayi yang diberi nama samaran dengan sebutan Baby F itu terlihat begitu menggemaskan dan cantik. Wajah lucu sang buah hati Vicoh dan Fomal tersebut banyak yang mengatakan mirip banget dengan sang ayahnya, yakni Fomal. Diketahui, Vicoh Isnaini atau yang lebih dikenal dengan panggilan Vicohnida baru saja melahirkan anak pertama setelah menanti lebih 2 tahun lamanya. Terlihat Fomal sang suami Vicoh begitu bahagia dan senang saat menyambut sang buah hati yang baru saja lahir itu. Pada unggahan dan postingan Vicoh dan Fomal di laman Instagram pribadinya, bayi F berjenis kelamin perempuan yang lahir pada hari Minggu, tepatnya 14 Agustus 2022 atau 16 Muharram 1444 Hijrah. Pada unggahan tersebut, Fomal juga menuliskan caption, "Welcome to the world, our Queen F." Sontak saja, postingan Fomal tersebut langsung diserbu oleh banyak warganet yang memberikan ucapan selamat pada Vicoh dan Fomal. "Alhamdulillah, selamat bang dan bebekku," tulis Nabila Lida. Lahir dengan sehat, bayi cantik yang belum diberi nama tersebut memiliki berat 2,9 kg dengan panjang 47 cm. Meskipun begitu, menurut bocoran dari Fomal, anaknya tersebut akan diberi nama dengan awalan huruf F. Seperti yang diketahui, pada tahun 2019 dan 2020 yang lalu, Vicoh dan Fomal menjadi pasangan fenomenal yang begitu heboh diperbincangkan. Perjalanan cinta mereka begitu ramai dibicarakan dan mendapat banyak dukungan dari masyarakat luas di tanah air. Diketahui, pertemuan awal mereka terjadi saat Vicoh menjadi salah satu peserta Lida di tahun 2020 yang lalu, sedangkan Vomalhaut Zamel menjadi dewan juri bagian busana di acara yang sama. Dari sinilah awal perkenalan mereka yang akhirnya mereka membulatkan tekad untuk menikah. Begitulah informasinya. Jangan lupa untuk terus mendukung channel ini dengan cara subscribe, like, share, and comment. Bagi yang sudah lakukan, kami ucapkan terima kasih.